untuk menjawab soal nomor 5, di mana diketahui pada soal ialah lingkaran yang memiliki jari-jari atau R sama dengan 10 cm, sehingga yang ditanyakan ialah keliling dari lingkaran tersebut. Di mana untuk menjawab soal harus mengetahui rumus untuk mencari keliling lingkaran, yaitu sama dengan 2pi dikali R, di mana nilai pi sama dengan 22/7, sehingga didapat keliling sama dengan ialah 2 dikali 22/7 dikali R atau jari-jari ialah 10 cm, sehingga didapat keliling sama dengan ialah 62,8 cm. Sehingga didapat pilihan jawaban yang benar ialah B. Sekian dan terima kasih.